et me olemegi siis jõudnud Ida-Virumaa kõige kõrgemale looduslikule tipule, mis asub siin Uljaste Oosil. Ja nüüd, kui siin oleks täna seda metsa vähem ees, siis kõik see kamandatav kaevanduse ala oleks siin teisel pool Oosi nõlva näha. Et see jääb, kõik see Kuresoo jääb siia, see ala, mis jääks kaeve väljaks saama. Aastaid tagasi siin matkates grupiga jalutanud räägin ma siis, mis on Oos ja räägin ikka mitu korda ja siis lõpuks mul sörgib ikka sabas üks ajakirjanik ja ta ei saa üldse aru, et mis asjas ta siin meile seletab. Ja lõpuks siis ta julgeb mulle ligiastud ja ütleb, kas te olete selle sõna ise välja mõelnud. No tegelikult on Oos siis jääajalise tekkega pinnavorm, et kui mandri jää 11 000 aastat tagasi hakkas siit taanduma, siis jää sees oli pragu kõik need setted, see moreen, mis siis see kruus, mis sinna liiv sellesse praku oli kogunenud, jää sulas ja siis see praos olev moreen jäi sellise vallina siia maa peale järgi. Siis lõpuks moodustaski sellise suure oosistiku. Ja Uljaste järv on siin siis samamoodi selle jää ajast selle sama valli taha jäänud pidama. Et väga selline haruldane siin Põhja-Eestis. Et selle kõrge oosi peal me näeme kahele poole oosi nõlva, kui me praegu siin jalutame matkarajal, et ühel pool sinetab vastu vesi ja teisel pool on siis idapoolne madal maastik, see, kus siis on 5 meetrit maapinna tase järve veest madalam. Aga me oleme ise peaaegu 20 meetrit järvepinnast kõrgemal, et selle oosi harja pealt siis näeb nii siia kui sinna 20 meetri kõrguselt umbes järvepinda ja sealt poolt siis veelgi sügavamale. Et siit ja siit siis on nagu see vaate täitsa olemas. Uljaste Oosi üks selline kitsamaid osasid, noh, nagu selgelt aru saadav, et see väike oos siis hoiabki ainult seda järve vetsi mäe otsas kinni, et kui teda siin ees ei oleks, siis see vesi lihtsalt kaob. Et samad arteesia nähtused seal all, et kui on avatud seda maapõue, et me ei saa aru, mis siin vee, missugune see vee liikumine siin maapõues siiski on. Ja kindlasti, kui 70. aastatel siin tehti kuivendustöid teisel pool Oosi Kuresoo kandis, siis see mõjutas järve vee tasapinde, vee tase langes. Et sellel on ikkagi selge seos.
ja kindel, et kui siin hakatakse kaeve tegevusega pihta nii lähipiirkonnas, siis selle järve vee tasapinna viib alla. No hullem on, kui ta täielikult kaob siit see järv. Kurb jah, et see on juhtu, nii küla lähedal tuleb ära sonda asula. Juures inimest küll kaevavad, aga meil on ju need, sa võid ju rääli rääkida, aga tulemus näete, on ikka edasi käib see, aga siin midagi vähemaks ei jää. Ja teise inimese mure ei ole ju tihti palju, et metsa laati oluline. Kui ise ei jõua äärt nii kõvasti teha välja, anda seda oma jutte ja nii kõvaks puhuda. Ei kaasa näiteks televisiooni või ajakirjandust veel, siis on päris väike see asi, et see jääbki sinu ainult väikseks hüüdeks. Nii kord ta on, jah, et see Uljaste küla ja see sonda, et satsu kõik lähed ära. Ja pluss Uljaste järveäärne ka veel ära, siis me jääme ilusast loodusest, tükist ilusast loodusest ilma. Ja mille nimel, vaid see on küsimus, et kellel seda vaja on. Ükski erainvestor sellist investeeringut ei teeks, aga kui riik investeerib, siis oleks see väga kasumlik äri. Ehk et see paljastab nagu selle mõttemaailma, selle aru saama, kuidas Eestis äri tehakse. Seda nimetatakse ühisvaratragöödiaks ka, kus me tulu mingisuguse loodusressursi kasutamisest, noh, selle saab mingisugune väga kitsas ring inimesi, investoreid nimetatakse, et nemad peavad enda noh, tulu igal juhul kätte saama, on ja, aga kõik need kulud, kaasa arvatud keskkonnakahjudest tingitud looduskaitsesüsteemi ülalpidamise kulud, need kanname meie ühiselt. Ja pole sugugi selge, kas need keskkonnakahjud, mis tekivad meil põlevkivi kasutamisest ka edaspidi, kas need kahjud, otsesed ja kaudsed kahjud saavad üldse kaetud sellest ressursitasust, nendest tuludest, mida riik, mida meie kogukonnana, mida meie ühiskonnana selle ressursi kasutamisest justkui teeniksime. Või see läheb lihtsalt selle süsteemi enda ülalpidamiseks, opereerimiseks ja mingisuguse kitsa ringi inimeste tulu teenimiseks. Need kaudsed kulusid, mida ei taheta väga palju kokku arvutada, need puudutavad inimeste tervist, need puudutavad looduskaitset, keskkonnakaitset. Ida-Virumaal on põlevkivitööstuse tõttu, seda on Tartu teadlased näidanud, on tervena elatud aastate arv inimestel väiksem, seal on tunduvalt kõrgem võimalus lastel haigestuda astmasse ja need kõik on seotud keskkonnatingimustega. Ja kas meie põlevkivitööstus maksab need kulud siis kinni, seda ei ole. Ja nüüd me jõuame siis Uljaste järve juurde, kuhu siis planeeritakse uut põlevkivikaevandust ja tahetakse läbi viia siis uuringud selle varu hindamiseks, seda paremini uurima hakata. Uljaste järv on teatud mõttes fenomen, ta on ümbritsest saladest natuke kõrgemal ja et seal on väga-väga palju küsimusi, millega peab tegelema, et saada endale selget pilt ette, milliste keskkonnatingimustega me antud juhul üldsegi ka räägime. Nagu me teame, siis Eestis on kohtulahendeid, mille kohaselt sellise kaevanduse jaoks vajaliku varude uuringu läbi viial on tekkinud õigustatud ootus asuda kaevandama. Me teame Pärnumaal ühte juhtumit praegusel hetkel, kus vald keeldub juba lihtsalt sellel põhjusel üldse kui uuringuteks luba andmast, kuna uuringute läbi viimine viib väga suure tõenäosusega siis seal kruusakaevanduse avamiseni ja sellega ei taha kohalikud elanikud nõus olla. Ja nad on jõudnud ka siis kohtu teele selles küsimuses. Täpselt sama situatsioon ootab ilmselt ees ka siis Uljastet, kus juba praegusel hetkel vaidustatakse uuringute läbi viimine. Ma mõistan täielikult
neid inimesi, kes selliste uuringute vastu seisavad, kuigi teadlasena ma pigem toetaksin seda aru saama, et riigil peab olema hea teadmine selle kohta, mis meie maapõues on. Aga seda ma tean, et see oli jah ebaseaduslikult tehtud, et lihtsalt ühe lööl tekisid need puuraugud siia alla. No, siin on nagu näha üks nendest puuraukudest siis, mis oli ka seal Uljaste järve juures näha. Maa sees, noh, see varem nüüd teda näha ei ole, ta on kinni kaetud, pealt ära lõigatud see antlitoru. Puuraugud ja vist ulatuvad järvest 300 meetrit kõigest siia sellele praegu töötava puur või praegu töötava karjääri alapoole. Et seljada jääb siis veel hulga metsaala, et sellele samale alale taotlebki keemia tööstus seda uuringu alagu, tuleb 40 puurauku, 15 kaeve süvist. Siia taha jääb ka Kuresoo. Et see kõik, see vahemaa Uljaste järvest selle alani, noh, ei olegi jah suur. Et lähimad puuraugud on siis 300 meetrit Uljaste järvest. Ja tõenäoliselt siis tuleb siia ka kunagi avatud karjäär, kus hakatakse põlevkivi kaevandama. Aga siin on väga hea vaade tegelikult, kui me seisame juba üleval, et näete, kui kõrgel on järve veetase ja vaatame nüüd siia poole alla, siis see 5 meetrit siin on täiesti tajutav, et mis moodi on kõrguste vahe. Et Uljaste järve vett tegelikult hoiabki ainult see kitsas oosireba. Siin, kus on nüüd maantee muidugi läbi lõigatud, see on natukene juba inimeste poolt kujundatud oosilõik, aga selle oosiarja peal on väga selgelt näha seda vett ühel pool ja teisel pool siis seda madalat maastiku, et seal ta on veelgi kitsam see oosiriba, mis siis kaitseb selle vee äravoolu idapool selle madalikule. Oleme siin Uljaste oosist idapool, siin Nõlva algus on 70. aastatel puuritud puurauk, millest hakkas vesi välja voolama. Et siin on siis arteesia auk, mis siis veesamba tõstis ikka päris kõrgele. Ja see voolas siit ikka mitmed aastat niimoodi. Teda üritati sulgeda, aga noh, vesi oli isenesest hea kvaliteediga ja see muidugi ahvatles siin. Ahvatles rahvast, et taas tulla ta lahti võtta ja siit endale siis kas joogiveeks seda võtta vahest. Mõni pesi ennast siin käis karastamas ja talvaaeg muidugi nägi siin sellist uhket jääskultuuri selle sama augu juures. Et mõned aastat tagasi, kui siin toimus kergliiklustee ehitus Uljaste ja Sonda vaheline, siis kaevetöödega siin kraavipõhjal see kopp riivas seda ja vigastas, siit hakkas taas vesi tulema välja. Et see näitab seda, et siin see aluskord või need veehorisondid jah, on seotud hästi tihedalt siin mäeotsas oleva Uljaste järvega. Ja täna, kui siin on põlevkivi tööstusel plaan hakata uuringud tegema, siis meie rahvas siin piirkonnas oleme kõik mures, et kas Uljaste järv jääb jätkuvalt alles või mitte. Selle platsi peal siis diagonaalis üle selle platsi
mõni aasta tagasi, üks kolm aastat tagasi, novembrikuus, salapärasel moel tekis puurauk selle metsa alla. Et mingit eelinfot kohalikel inimestel ei olnud, lihtsalt juhuslik mööda sõitja. Siin novembrikuus märkas, et metsa all on vesi. Ma samuti ise siit liikusin mööda ja nägin siis, et kui oli tulnud selline kerge lumikaate maha, et üllatav, et ümbruses on kõik maa valge ja metsaalune valendas, aga siis seal oli selline täiesti must ala ja siis märkasin, et seal on ikkagi midagi valesti. Ja see puurauk täpselt samal moel hakkas vett siis välja ajama. Et see metsaalune täitus kõik veega. Et seal kahjuks täna ei ole mingit märki sellest puuraugust. Aga me teame, jah, et see puurauk seal oli. Tänaseks on see keemiatööstuse poolt ilmselt kinni pandud. See on peidetud ära siis mullakihi alla. Keemiatööstuse põhitegevus on põlevkivi kaevandamine, et küllap nad tahtsid teadmiseid saada, mis siin maapõues ikkagi toimub. No, möödasõitja jaoks oli ta jah selline mingi must väli siin mingi novembri 10. aastajal siin metsaal kõik. See oli täiesti vett niimoodi, kõik lainetas täis. Et see on ka üks selline huvitav asi, et siin ta ei kuiva praktiliselt kunagi ära. Kuigi ümbritsev maastik on oluliselt madalam ja võiks ta ju kuskile valguda, see vesi siit. Paljud arvavad, et see on lihtsalt sadevesi, aga tegelikult ta ikkagi pressib kuskilt maapõuest siia sellele platsile. Ja isegi jah, soojal ja kuumal suvepäeval, kus rahvas on rannas, te näete, siin on ikkagi selline märg ala. Et see maapõues olev vee liikumine on selline müstiline, et ei saa aru, et kuidas sellise koha peale tekib vesi. Järelikult on siin siis ikkagi allikaid piisavalt. Ja võib-olla on seos ka selle sügava puurauguga. Äkki on seal mingisugune võimalus, kuidas ta siia satub sealt sellest puuraugu lähedusest. Kui seda arvastas, seda kõik seda maapinda juurde ja siis asja võib küll nii olla suur ala, mida on nüüd läbi võetud. Ja siin nüüd, kui rääkida, et näpid ka aastal, peaks olema veel 1-4-5 aastat võimalus veel kaevandada. Kui ta on väga edukalt seda kaevandada, seda oma piirid juba ära saanud kätte, mis seal anti aastateks. Nad on varem rohkem kaevandama hakanud, seda ulatust ei ole. Nüüd on peenike peos, nii kui ta on vaja juurde või juurde saada rääkida. Seeks on vaja teha uusi uuringuid, mida juba läbi aega on uuritud aukus kinni praktiselt on. Et sellise eesmärgiga nüüd uurida, et seda on, et nüüd meil veel vaja teada on. See on lihtsalt ämamine, seda tegelikult teada, et see on rahva petmine ja see ei ole mitte midagi muud. Kes esimene uurib, see saab ka see õiguse selleks kaevandamisloa. Et see oma ajal tehtis maaseadusringi niimoodi, et just et on kasulik sellele uurijale. Et ta on panustanud sinna kõige peale summasid juba ja siis nad on ka lootust ka tagasi saada. No kui vald ütleb uuringu loale ei, siis keemiatööstus on samuti ajakirjanduses juba välja öelnud, et sellisel juhul minnakse uuringu taotlusega Vabariigi valitsusse. Ja siiamaani on kiviõli keemiatööstusel Vabariigi valitsuses hästi läinud. Et on keemiatööstuse kasuks muudetud lausa seadust, et kui on ükskord juba keskkonnamõjude hindamine tehtud ja sellest on juba tükk aega möödas, siis ikkagi uut keskkonnamõjude hindamist tegema ei pea, näiteks selline seadus tehti kunagi.
siis riik on sundvõõrandanud maid kiviõli keemiatööstuse kasuks, on võtnud riigile ja siis andnud keemiatööstusele rendile, nii et on oht olemas, et riik selle uuringulo annab. Kui vald peaks ütlema uuringuloa taotlusele jah, siis on veel lihtsam, et uuringu keskkonnaamet siis annab selle uuringuloa välja, tehakse kõik need puuraugud ja kaevõõnted tehakse ära, mis nad sealt siis leiavad, otsustavad, järeldavad, eks siis paistab. Ja siis on veel selline nüans, et kui uuringud on juba korra tehtud, siis eraldi keskkonnamõjude hindamist ei peagi enam tegema. Siis võib edasi, kui uuringud näitavad, et kõik on tore, siis lähebki kaevandamiseks. Põlevkivi peetakse jah meil selliseks tohutult rahvuslikuks rikkuseks. Temaga on, noh, ta on üle 100 aasta meil nüüd nagu kasutusel olnud ja ütleme teatud etappides, noh, nii nagu turba kasutamine, nii ka põlevkivi kasutamine on olnud nagu just kui, noh, välja pääsmatu ja õigustatud, et me oleme seda nagu teinud. Praegus me näeme näiteks turba kaevanduste pealt väga hästi, et lõppkokkuvõttes on ühiskonnale tervikuna turba kasutamine, kaevandamine sellise energia saamiseks või siis nüüd lihtsalt aedades selle ära kasutamiseks. Ta toob meile ühiskonnana niivõrd palju kulu juurde, mida mitte iialgi ei ole katnud see ressursitasu, mida selle eest on nagu saadud. On mingid ettevõtted saavad rikkaks, aga riigile tagasi sealt tulu ei tule. See, noh, miljonid, mis kuluvad praegust nende turbakaevanduste taastamiseks, ekoloogiliseks taastamiseks, soode taastamiseks, see on analoogia, mida me näeme nüüd põlevkivi puhul. Et me võtame kasutusele mingisuguse ressursi lihtsalt sellepärast, et see, need kaevandused on meil olemas ja kasutatakse selle juures siis niivõrd palju selliseid, noh, vale väiteid. Alustame esiteks sellest, et just kui tegu oleks sotsiaalselt väga olulise tegevusega, et kõikide hirm on ju see, kui Ida-Virumaal siis venekeelne elanikkond hakkab mässama, tööpuudus ja nii edasi edasi, otseselt põlevkivi kaevandamisega ja kasutamisega seotud inimeste hulk on Ida-Viru elanikkonna hulgas suhteliselt tagasihoidlik. Neid inimesi ei tohi kindlasti alavääristada. Nad on meie riigi elanikud ja nad on kindlasti teatud uhkusega oma töösuhtes, et kindlasti tuleb neid käsitleda väärikalt ja ausalt ja selle tõttu ongi meil käivitunud protsessid ka ausaks üleminekuks, et see tava inimene, tava töötaja ei jääks ilmtingimata seal kannatajaks. Nii nagu me nägime 90-ndatel, kui pandi kinni Greenholmi tehas, kus seal see naised jäid siis ilma tööta. Et kindlasti seda ei tohi lasta sündida, aga meil riigina on odavam maksta nendele inimestele palk kuni nende pensioneerumiseni. See sama palk, mida nad praegus saavad, saaksid edasi, kuni nad leiab võibolla mõne teise töö, noh, seda kõike saab korraldada. See oleks meile igal juhul odavam, kui selle põlevkivi kaevandamise ja kasutamisega jätkata. Ta ei tasu enam meil selles võttes ära, et kui mõelda eelmisele aastale, ja see aasta ei tule mitte sugugi parem, kus põlevkivi elektrit sisult enam toota ei õnnestunud, sest et kvoodi kaubandus, mis tuleneb siis kliimalepetest, Kyoto lepetest 97. aastast saadik, on meil ette teada, et ühel päeval juhtub see hetk, kus põlevkivi põletamisest tehtud elekter ei ole turul enam konkurentsivõimeline. See oli ette teada, see oli küllalt hästi ette arvutatud, et umbes praegust kättega olekski pidanud jõudma. Seetõttu nüüd, kuna
selle põlevkivi ümber sellega seotud inimesi on ühiskonnas üsna mitu. Väga paljud inimesed on sellesse teinud ka oma isiklik investeeringuid, riik on sinna investeerinud, inimesed saavad kõrgeid töötasusid, siis loomulikult sellise investeeringute tagasi teenimise mõttes tahetakse selle protsessiga jätkata. Kuigi tegu on maailma trende jälgides, tegu on juba surnud hobuse peksmisega, kuna fossiilsete kütuste järele nõudlus on aastast aastas hakkanud langema. Me näeme praegust sellel kevadel koronaviiruse puhangu ajal tootuid uperpalle, mis oli mai alguses, eks ole, naftahinna kõikumisega, kus hind oli juba negatiivne maksti peale, kui sa võtad vastu naftat. Et selline tohutud suur ettearvamatus teadmatus selle turu osas on kahtlemata ka põhjus, mille pärast uute nafta või siis põlevkiviõli rafineerimistehaste jaoks ei ole valmis laenu andma mitte ükski mõistlik pank. Põlevkivi Maardla ulatub ju Narva jõest kuni Virumaa läänepoolse servani, praktiliselt Tapa linnani. Ja praegu on seis selline, et Ida-Virumaal hakkab tegelikult põlevkivi juba varsti otsa saama. See tähendab, et kõik, kes tahavad põlevkivist midagi toota, need siis plaanivad tõenäoliselt liikuda edasi Lääne-Virumaale ja kaevata Lääne-Virumaa samamoodi ülesse. Selle kaardi peal ei ole kahjuks endist Vaivara valda, millest on pool läinud Narva karjääri alla. Siis Ida-Virumaa keskosa, see Jõhvi ja Kohtla-Järve tagune kant. Seal maainimesed saavad edasi elada ainult niimoodi, et neile on veetud veetrassid, tehtud kusagile mingi sügav puurkaev ja nad elavad, ütleme, tasulise veetrassi otsas, nii nagu linnainimesed. See tähendab seda, et kohalikud põllumehed näiteks ei saa enam või talunikud ei saa enam kasvatada, pidada loomakarja, sest et ütleme, lüpsikari tahab juua palju vett, aga kui sa pead selle vee eest maksma, siis seda lüpsikarja sa enam ei jaksa pidada. Ma ei ole küll asjatundi asja juures, aga üldse, et see üldine pilt ja tervik, millest me ilma jääme, see on rohkem valus, mis kõigil inimestele siin. Loodust ei ole enam. Ja ei ole neid ilused kohti, et seeni ja marjamet samuga enam varsti midagi. Kivili rahvast ju käib uljastel puhkamas ja marju kirjus, see on nende puhkala, kui oligi uljaste. Vene ajal käis nagu 30 bussi päevas, kaevord käis edas tagasi võpsi, kui on. Siis käib vähem need, aga seal oli pidu käis omad ja uljaste järv oli ju ilusad kohti. Seal oli, ja siis oli omal ajal Eesti, või Vene vaidsu oli puhvet, oli tehti laulumänge ja laulupidu tehti sellisegi. Ja järvel seitsed paadid ja paadilaenutus oli vetel päästa, oli kalamestel oli oma paadilaenutused, uljasti mägi joos ja see kõik käegu kõrab. Ta praegu ilma jäänud, siis me teeme välestustest lihtsalt. No, ma nüüd räägin teile ära, võib-olla Aidu karjäär, kui tehti suur karjäär. Terve kolm suurt küla, Aidu liiva ja mis seal veel olid. Need jõukamed külasid olid, seal ei ole ühtegi tagasi, seal pinnas ei ole enam ära. Maja osteti ära, lõhuti laiali, kaamendati ära ja tagasi ei tule enam keegi. Et see on läinud, et see maa jääb tühere maaks ja see ongi niimoodi, et kui ta ükskord tulee ikus aastat jooksul keegi, et minna midagi tahab rajada olla, et ka teen oma eraldi onni, et ma käin suvitamas selle päevitamas või muud tegemas. Need majad ei peaks tühjaks jäänud ja lagunevad ära.
Uljastee on meie oma! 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 Ja veel! Uljastee on meie oma! Uljastee on meie oma! Uljastee on meie oma! Saadana! Uljastee on meie kätes! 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 Virumaa on meie kätes! Virumaa on meie kätes!